Íslenskir og þýskir tónlistarmenn glöddu vegfarendur í miðborginni í dag og spiluðu fyrir það jazz skotið diskofunk. Vegfarendur Ingólfstorg höfðu tvöfalda ástæðu til að gleðjast í dag þegar sólin braust fram úr skýjunum öllum að óvörum og tónlist ómuð torgið. Þarna var á ferðinni hljómsveitin White Signal ásamt fjórum meðlumum Berlin Jazz Institute. Hópurinn mun skjóta upp kollinum víðsvegar borgina næstu daga. Við köllum þetta verkefni Take It to the Streets og það styrkt af Evrópusambandinu. Hanna til að tengja saman evrópsk ungmenni. Strákarnir í Berlin Jazz Institute eru vanir því að spila innandyra. Þeir kunna því hins vegar mjög vel að spila út á götu með White Signal. We were very excited about this project and like we didn't really know what's going to happen because we don't usually play on the streets. White Signal heimsækir svo strákana til Berlínar í sumar og ætla að spila með þeim á götum úti þar. Draumurinn að geta stækkað þetta verkefni, farið í fleiri borgir, vera með fleira fólki. Þannig að það séu svona svolítið svona one big family.